wrth gwrs, mae'n adeg prysur yn y gegin adeg yma'r flwyddyn yn Isaid yn Nadolig. A Lisa, atgoffa ni nawr beth wyt ti'n mynd i fod yn coginio? Wel, boncyff coeden. Ond dwi wedi gwneud boncyff coeden sawl gwaith o'r blaen ar y raglen. Felly dwi wedi meddwl am ffordd bach gwahanol, twist fach gwahanol ar y boncyff lenni. Wel, ar wedi'r cyfan, i ni wastad yn byta'r un math o bethau, yndyn ni? Bob adeg yma'r A flwyddyn. mae pawb yn hoff o siocled. Wel, ti'n mynd i ddweud efo siocled yn gwrs, so pob yn hapus yn ydi. Odyn, a gweud ni, fel arfer fi'n neud yr siocled log, chymod yr un Ie, fel yr Swiss traddodiadol, roll. ie. A tyfaint o weithiau fi'n gweud, mae fe yn weddol syml, mae ofn ar lot o bobl i drial. Mae'n edrych yn gymlath i. Mae Felly, yn. beth sy'n wahanol am yr un sy'n fyddwn ni heddiw? Wel, heddi, mae gyda fi cacen siocled, gyda 3 gwahanol heinen, a ni'n mynd i addurno fe fel boncyff Hyfryd. ar ei ben fel sy'n. Oce, iawn, iawn. So, yr gacen siocled i'r ddechrau gyda, yr menyn fan hyn, menyn neu margarine, ty beth i chi'n arfer defnyddio, rhyw 225 gram mewn fyna. Os ydyw e yn weddol meddal, fel mae hwnna yn gwres y studio, does dim rhaid curo hwnna gynta, llwn ni ddod i'r siwgr, yr un faint o siwgr mewn gyda fe, a rhoi curad bach iddo fe, tan bod y siwgr yn diflannu mewn yr menyn. Wedyn mae gyda ni 4 wy fan hyn, felly mae'n gacen moethus, cyfoethog, a dyna beth ni moyn amser yma'r flwyddyn, ynddo fe. Gwylio'r hynna'n. Ie, yn gwmws. Dan bach llai o faint, ond o ansawd da. Fanna dwi'n cael traffarth, dim ots be di'r ansawd, mae'r maint yn fod yn y fwyd gyfwy bos ro. So mewn ar 4 wy mewn fan adem. A wedyn rhoi curad fach arall. Fi'n defnyddio peiriant fan hyn nawr, achos mae'n cymaint yn rhwyddach. Digon rhwy gwneud e gyda llwybren neu wisg neu unrhyw beth fel yna mewn bowlen. Os ych chi amser i ladd gyda'r plant gartre falle nawr diwedd yr wythnos, newch chi gyda peiriant. Wedyn, yr blawd hunan godi yn mynd mewn, rhyw 200 gram yn fyna. A wedyn, mwyn wneud blas y siocled, mae yna 2 fath o siocled, y coco fan hyn, 50 gram, a hefyd, yr siocled wedi toddi, rhyw 100 gram o siocled go iawn. Ac unrhyw fath o siocled? Fi'n defnyddio siocled tywyll. Reit, ie. Mae hwnnw well i chi, dydy? Mae yn well, odi, ond wrth gwrs ni'n dod i menyn, ni'n dod i siwgr, does dim angen mwy. Ond oherwydd pwysau'r siocled, fi'n dod i hanner llon llwyed o bwdwr codi mewn fanna hefyd. Mae'r holl beth yn ei codi yn fyna. Ie, mae'r cyfan yn mynd mewn. Tra bod hwnna'n cymysgu, rydym yn ychwanegu y siocled i guro'r cyfan at ei gilydd yn syth, fel yna. A wedyn, falle tynnu bach o rhywbeth vanilla os ych chi am, os dim rhaid, gan bod cymaint o lyseiddiau mewn a mae hwnna yn rhoi blas bach ychwanegol to, curad bach cyflym. A mlaen at y tins. Nawr mae gyda fi yr tins bach, ti'n gweld, dyn nhw ddim yn rhai dofn fel cacen Nadolig, rhai bach isiel yw nhw, a mae digon o gymysgedd fan hyn i lenwi 3 ohonyn nhw. Mae lle fan hyn, mae lle mae'r heina'n dod i fewn gynti i chi, a ti'n adlad i fyny. Oherwydd ni, mae'n coginio yn weddol gyflym. Rhyw 25 i 20 munud yn y ffwrn sydd eisiau. Ie. A cadwch llygad arnyn nhw, cadwch y gwres tua 160 yn hytrach na'r 180 i fi'n tueddol o ddweud yn ymal iawn, fel bod e'n coginio trwyddo heb lliwio. Ie, achos mae'n gallu mynd yn dywyll gan mae siocled yw yn y man cynta. Chi'n gallu leino tin fel hyn, neu'n syml reit gyda digon o fenyn, a hefyd, yn ymal iawn, os dwi'n leino tin, dwi'n defnyddio blawd i weld le dwi wedi miso. Tro hyn, bach o'r coco. Fel am syniad da. A wedyn ti'n gallu gweld lle ti wedi... Pa ddanas yn eich ti'n gorchuddio bach o well. Ar ôl gorffen, i allwys e mas fel yna, a ti'n gallu gweld beth sydd ar ôl, ti'n gwybod? So llenwi'r 3 yn gyfartal. A mae rhaid dweud, ond mae yn gymysgedd weddol stiff yn enwedig os ydy'r menyn yn eitha caled gyda chi yn y man cynta. Felly, jyst i symud e o gwmpas, does dim rhaid bod yn ffysu a mynna fe ar y mylon. Mae'n toddi yn gwres y ffwrn a mae'n llenwi'r tin. Os ych chi am, llwch chi dynnu fe o'r canol, fel yn y pen draw, mae gyda chi cacennau weddol fflat. A fel hyn, maen nhw'n troi mas, a dyn ni'n symud mlaen, tua diwedd yr raglen i gael gweld beth ni'n mynd i wneud gyda'r hynna. Er bod ni'n cael blasu, beth sydd dda am yr hyn de? Mae nhw'n cael llen gwylad i fi. Gyd i blasu bach hwnna ti am. Na, ydi. Da, da chdi orffan. Ie, hyfryd iawn. O'n i'n ei weid, wedai wedyn.